Mob siab heev na, nej cov txiv neej cas siab yuav phem ua luaj li. Tsis nyiam tiag tsis hlub tiag ua cas yuav dag luag tej los tau ntau lub niaj ntau lub xyoo no. Es tsam no nej ho muab luag tso, nej cov txiv neej na. Yog tus twg nej xav tias nej yuav tsis tau, nej tham tsis tau, nej txhob tham txhob hlub na. Peb cov poj niam ces peb hlub leej twg tham leej twg ces peb hlub tiag tiag na. Yog nej xav tias nej lam ntxias ua si xwb no ces nej txhob ntxias, nej txhob tham zoo dua na. Thaum peb tham nej ces peb tham ib leeg hlub ib tug xwb, tab sis thaum nej muab peb tso lawm ces peb ua tsis nyog neeg lawm na. Lub ntiaj teb no tsis xis rau peb nyob li na. Cas nej yuav siab dub ua luaj li os cov me txiv neej. Peb ces thaum peb hlub nej lawm ces peb hlub tiag tiag, tab sis yog tias nej tsis hlub peb no ces peb lub ntiaj teb no yeej tsis xis rau peb nyob li na. Peb yeej hlub tiag, nyiam tiag, tham tiag, yuav tiag na, tab sis nej yog nej tsis nyiam tsis hlub tiag ces txhob dag na. Tam sim no kuv tus ntxhais ntawm no pas tas twb xab lauv ib zaug na. Kav liam os, txhob quaj. Lawv twb tsis hlub yus tiag os. Lawv twb tsis hlub yus tiag, kav liam os. Ua li ntawd thiaj tsis nkim yus lub sij hawm, ib ntsis thaum twg koj tseem hlub nws tshaj no thiab ces koj haj yam mob siab tshaj no. Ok, ok. Yog koj tseem, neb tseem sib tham ntev tshaj no thiab ib ntsis koj cia li mob siab tshaj no. Kav liam, txhob quaj lawm, txhob quaj lawm. Txhob quaj lawm, koj quaj quaj ib ntsis ces tsis zoo nkauj lawm. Nws twb tsis hlub tsis nyiam yus tiag ne. Yus ruam ruam yus mus ntseeg nws ces tam sim no ces yus rov qab mob siab yus ib leeg li no tiag. Txhob quaj lawm, txhob quaj lawm, ntsiag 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 ib ntsis mob taub hau na. Yus twb yog ib tug neeg zoo nkauj thiab ne, yus nim phem phem dab dab tuag mas yus thiaj quaj npaum koj, yus twb tsis muaj nws yus twb nyob yus txog tav no thiab ne. Kav liam, txhob quaj lawm. Nej cov txiv neej mas siab dub tiag tiag li na. Cov siab zoo yeej muaj thiab tab sis cas peb tsis muaj hmoo es peb tsis ntsib cov siab zoo es peb txoj hmoov phem phem peb ntsib cov siab phem phem xwb es peb thiaj li tsaus muag ob peb zaug na. Twb tau ib hmos los yeej tseem mob siab tas zog li na. Yog nws yuav kiag poj niam los es nws tsis khes koj mas thiaj li os, koj xav koj es koj quaj heev ne. Txhob quaj quaj lawm, quaj quaj ces koj tsis zoo nkauj os. Hlub hlub nws taub hau los mas, koj twb nyob koj, koj tsis pab hlub li na, nws tsis muaj leej twg li na. Yog, txhob quaj quaj os, koj quaj koj tsis zoo nkauj na. Tu siab heev na. Lub neej tham ib leeg hlub ib tug ces mob siab npaum no mos. Ib leeg yeej muaj ib ntu. Ib leeg muaj ib ntu, ib leeg muaj ib zaug os. Kav liam, nws tso koj lwm hnub es lwm tus mam tso nws os, txhob quaj. Cov neeg es hlub ib leeg thiab tham ib tug xwb ces thaum twg raug tso ces mob siab li koj mas ntxhais, npaum nkaus li cov yuav sib yuav mos, npaum nkaus cov sib yuav es tus txiv tsis yuav tus txiv muab nrauj. Tab sis yus, yog cov sib yuav nyob nyob ua ke ces hais lus muaj qhov sib qhov hnyav ces twb tsis quaj thiab, tab sis hlub nws tus hluas nraug ib leeg xwb ces raug tso ces mob siab mus no. Koj quaj mob taub hau lawm. Kuv tsis yog tus twg ua kua muag ntws ces kuv ces mob taub hau, kuv ntshai ntshai, mob taub hau mas taub hau tshuav tawg. Quaj lawm. Pais, hluas nraug tsis tuaj ntsib yus ces yuav tau mus ntim hluas nraug tso. Pais pem kev tsheb pais, pais nram neb pais lawm. Nram, koj sim mus npleg koj zoo siab tiag. Txhob chim siab os, zoo siab hlo mog. Koj xav tias nws tseem hlub koj no, thiab nws twb tseem hlub koj tiag ne, nws tsis tau ua cas koj ne. Nws lub tsheb tseem nyob kawg, kav tsij mus. Tsis yog, pais ntxias hluas nraug. Pais, pais tham hluas nkauj lawm. Ob tug hluas nraug no mus tham hluas nkauj, pais puag nram no pais. Quaj quaj ib hnub no tsis taus li na. Pais ces peb mam sib ntsib dua na, ib chim los seb puas tau zoo siab na, yog tsis tau zoo siab no mam li rov qab yees rau peb tau saib na.